Tuni i gen nop thu ahih leh, thunget i cih bang hiam? Luka lian 11 a neu 1na sungah nungzuite in ah, Topa aw, Johan in a nungzuite a hilh bangin kote zong thunget zia ding hong hilh in, cihna thu i mu hi. Tua ahih manin ei Khristiante dingin ah a poimawh mahmah in ah thungetna ahi hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu nangawn in ah zong kei Pasian hi ing, kei Pasian Tapa hi ing ci het lo in ah, vai khempeuh le a sep ding na khempeuh ah thungetna tawh lo in ah bangmah na na kipan lo hi. Tua ahih manin ah bangbang i sem zongin, koi lai koi lai om zongin, i nasep kipat ma-in Lai Siangtho sim a, Topa mai-ah sungkhia a, i deihte, i theihnopte pulak in ah i dot theih nadingin ah hih pen i tavuan i nasep ding ahi hi cih tuni masa in ah kigen nuam hi hang. Kha leh thulu masa in ah thungetna i cih in bang hiam cih en suk hi lehang, thungetna i cih pen Pasian tawh kihona hi ci. Thu i nget simin ah Pasian tawh a kiho i hi hi. Tua pen Mangte in ah conversation ci hi. Ciang in ah, i kha le Pasian kimuhkhopna hi ci. Thungetna i cih pen i kha le Pasian kimuhkhopna hi. Intercourse of the soul with God. Intercourse of the soul with God. Tua ciang Pasian tawh direct in kihopihna hi. Thungetna i cih in ah Pasian tawh direct a kihopihna hi. Direct speak with God. Direct speak with God. Tua ciang thungetna i cih in ah Pasian tungah lungsim sunkhiatna hi ci. Pasian tungah lungsim sunkhiatna hi ci. Confess to God. Confess to God. Tua ciang thungetna i cih pen Pasian tungah thumna hi. Thungetna i cih in ah Pasian tungah thumna hi. Beseeching. Beseeching. Thungetna i cih in ah Pasian tungah kikona hi. Thungetna i cih in ah Pasian tungah kikona hi cih tawh lak thei hi. Shout to the Lord. Shout to the Lord. Pasian tungah otna. Pasian tungah tauna. Thungetna i cih in ah Pasian kiang naihna hi. Thungetna i cih pen Pasian kiang, Pasian tawh kinaihna hi. Near, drawing near to the Lord. Drawing near to the Lord. Thungetna i cih pen Pasian tawh kizopna hi. Thungetna i cih in Pasian tawh kizopna hi. Relationship with God. Relationship with God. Pasian awnem zakna hi. Thungetna i cih pen Pasian awnem zakna hi. Hearing voice from God. Hearing voice from God cih in ah hih teng tawh kitom gen thei hi. Tua ahih manin ah thungetna i neih simin Pasian tawh a kiho hi a, thungetna i neih simin Pasian kha le ei kha a tomkhawm ahi a, thungetna i neih simin Pasian tawh direct a a kihopih dente hi a, thungetna i neih simin Pasian tungah a thum a tau i hi a, thungetna i neih simin Pasian tungah i lungsimte a sungkhia den i hi a, thungetna i neih simin Pasian tungah a kiko i hi a, thungetna i neih simin Pasian kiang a nai den hi a, thungetna i neih simin Pasian tawh a kizom den hi a, thungetna i neih sim mah in Pasian awnemte a kiza hi cih tuni in ah thungetna i cih in bang hiam cih hih teng tawh a tom in ah a kipulak nuam hi.